bienvenue ce soir au festival Popstar du bruitage. Donc, tous nos participants sont là et évidemment, ils rêvent de gagner. Mais pour cela, ils vont devoir faire le meilleur bruitage de la soirée. De la soirée. Pour ce faire, je leur demande de faire un petit mix entre le coq, le feu d'artifice et une bataille de chats. Ils vont s'avancer chacun à leur tour et vont vous faire la démonstration de ces 3 bruitages. Écoutez-les bien. Ensuite, vous désignerez le vainqueur. Je sais que quand même dans un match d'impro, il faut bien qu'à un moment on vote. C'est toi qui décides. C'est toi la bruiteuse. C'est toi qui décides. Le coq, le feu d'artifice et la bataille de chats. Et nous commençons. Donc, quand je dis votre prénom, vous vous avancez sur scène et vous avez 10 secondes pour nous faire la démonstration. Ou peut-être 20. C'est bien. Attention. Maëlle, c'est toi qui commence. Acclamez-le s'il vous plaît, Patrick.
quand il s'avancera et que je dirai son prénom,